Hola, hoy les muestro cómo hacer el comienzo de una fogata. Necesitamos un poquito de papel toalé, una vaina, una servilleta y un naipe. Primero prendemos la servilleta, esperamos a que se consuma un poco y echamos el naipe. Como ven, ya ahí el naipe está agarrando un poquito. No se nota mucho el fuego gracias a que, bueno, esto es una cámara de no muy alta definición. Pero, bueno, ya. Pero se está quemando la carta. En este momento que es que se está agarrando el fuego así grande, se le empiezan a echar palitos, cosas, y hasta que se haga una fogata de magnitud. Gracias.